Lawm lohpi hong deihna bang hang hiam thei zo keng maw? Pasian hong hehpihna thupha kei kiang hong tun theihna, ka kilawm lohpi hong deihna bang hang hiam thei zo keng. Ahi hang ka upa ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Hong honkhia zo thei hi upna kei tung a hong piakna. A thu um leng lungnop theihna bangci bang hiam thei keng. Ahi hang ka upa ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Kha Siangtho in mi lungsim hei mawhna hong phawksak thei. Gentheihna nusia nopsak thei bangci bang hiam thei keng. Ahi hang ka upa ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Topa mai ken ka mu mah hi, a pha a sia tua ding. Gentheihna ding nopsakna ding bang ka sunsia thei keng. Ahi hang ka upa ka thei hi, ama muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ama tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Hong thum ngetngut hi, hong sam hiauhiau hi. Inn gim mahmah mi hong kihei in, tuucing hoihpa hong sam ngai in tuni, hong hon ding hong sawm, siang ding hong ngak, ama sang meng in huai kai nawn kei hi. Hong sam hiauhiau hi, hong sam lailai hi. Itna tawh hong sam, hong pai in ci. Hong ngak lai hi ve, bang hang mangthang ding, tuibuk pan gamla na va khiat hangin, a nuntakna si tawh hong tan veve, hong thuakpihna lian gen zo lo lamdang. Hong sam hiauhiau hi, hong thum lailai hi. Tuucing hoih pa nang hong sam zaw hi. Hong thum ngetngut hi, hong sam lailai hi. Itna tawh hong sam, hong pai un ci. A thupha ngaihsun, itna thu lai-in, mawh nei lo pa singtung mawhna puakhia, mawhmaina kiciang nuntak tawntungna, a sisan luanna tawh nangmah hong pia. Hong thum hi, hong thum lailai hi. Tuucing hoih pa nang hong sam zaw hi. Hong thum ngetngut hi, hong sam lailai hi. Itna tawh hong sam, hong pai in ci. Tuma lampi zui in tangtak pai in, Jesu sung lut in nuntakna kongpi. Jesu in lungnem takin hong sam hi. Pai in lut un, a mangthang nawn lo ding. Hong sam hiauhiau hi, hong thum lailai hi. Tuucing hoih pa nang hong sam zaw hi. Hong thum ngetngut hi, hong sam lailai hi. Itna tawh hong sam, hong pai un ci. 268. A satna la ka kahto hi, nisim a thak ka tungto hi, kahto kawmkawm thum lai Topa hong suanto hi, na sang zaw a. Topa aw hong domto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a, upna tawh hong dingtosak in, a sang zaw a hong suanto hi. Lungmanna, launa, damna a Midangte a ut hangin ah, kei ka lungsim a ut kei hi. Kei upna a sangzaw na hi. Topa aw, hong domto inla, ka mu ngei nai lo vansang ah, upna tawh hong dingtosak in, a sangzaw ah hong suangto in. A sang bel a mi siangte la, upna tawh keimah in ka za, dawimangpa thal in hong kap a, ka sangzaw nuam hi leitung sang. Topa aw, hong domto inla, ka mu ngei nai lo vanzang ah, upna tawh hong dingtosak in, a sangzaw ah hong suangto in. A sang pen dong ka kah nuam hi, vangliatna tak ka mu nuam hi. Vantung ka mu dong Topa aw, a sangzaw ah hong pito aw. Topa aw, hong domto inla, ka mu ngei nai lo vanzang ah, upna tawh hong dingtosak in, a sangzaw ah hong suangto in. Slide maw? Nang a na mat bangzah? Ale, i hun vai khempeuh Topa kiang ni. A vanglian a nungta tawntung kote hong biakpa Pasian, Topa, nitak khat khit nitak khat nangma thuman thutangkonate ah tuni tak ciang Topa nangman nong tonpih man lungdam ung. Buaina haksatna tampi kawmkal pan le nat theihna, liam theihna, sih theihnate kawmkal pan Topa, nangman na tate nuntaknate nong humsak a, tuni ciang nangma min phat thei ding, nangma bawlsakna lamdangte mu thei ding ka nuntaknate nong hawlsak man Topa, na tungah lungdamna lianpi kong ko hi. Pa Pasian, tuni takin khatvei nangma thuman te tangkona sungah nangma tapa a thugen ding Pa Mualgamte nong zat manin, ama i kiginna tungtawnin Topa nangma Kha Siangtho in a lei a kamte zatsak inla, Topa hih hong genkhiatna tungtawnin a za a ngai na tate adingin phattuamna ciang bangin Topa ka nuntakpih theih nadingun nangma Kha Siangtho in kote lungtang tungah khaici bangin na tate upna sung tuh ta in. Pa Pasian, hun sungah kipat patawp dong nong ompih ding lunggulhin, sihna pan hong tan ahi ka it ka Topa Jesu min suang thu ngenin, ka hun ka vai khempeuh nangma khutkuak muanhuai sung mah thakin kiap kik ung kong biak uh Pa Pasian. Amen. Dotna le dawnna, upa pa in hong makaih leh ka ci hi hang, amah hun zang deh ciang kihuh ni maw. Tua ma-in thu zaksak nading khat, thu hoih zong khah khin zing. Tu Sabbath pen i biakinn ah kikhawm ta ding. Tuibung hlu ding khempeuh in a dimsa pua ding. Pawtlak a lim theithei sa kihel lo. Bang hang hiam cih leh i tampi pua ding, Michigan ah Thangpu te nupa zong ka sap hi in, tua tegel zong pai kha in cin. I conference panin ah President pa tawh, Pastor Vailo tawh, Pastor Harvey tawh, Pastor Mark tawh hong pai ding. Tuate upa teng in bang letsong pia leng hoih ding na na gelsak uh o. Tua teng gen nem nuam ning in no. Van a kul le van kul in ci, zing cianga off khempeuh, nasem lo khempeuh, nupi papi vekpi in, numei pasal vekpi in kuan ni guai. En ni na a kawm khempeuh hah a kul. Mangkangte, Pastor Vailo in ah, a tung khawng zong na hah na hiam ci in ah, Mangkangte a mitpil pian Pastor Thangpu dan a inn cing teng en mawk uh in tua zong in hah siang ding khempeuh zing ciang tavuan ci ni ei. Pa Piang le Pa Khaipi in amau ahi thei bangin makai hong sepsak in ah hong hi ven la, nai 9 kuan ning ci in ah Pa Piang kituah nading a om dia? Ha? A biakinn ah inn pan nai 9 kuan ding ci ei in. A kuan thei ding khempeuh zing ciang guai biakinn tha kuan ngeingai ni in ah. Hi thei leh antang puai in hia lai-ah huan pah leng hoih lo ding maw, buhcim, zimazaw cih bang bek ahi zong maw. Hia a nasem teng in a gilkial a hong ciah loh nadingin ah beel zong pua lel in ah tua khat Pa Piang in hong a kul le, hong van le maw. Antang khawng bang bel ko kiangah zong om in ci. In no a kang duh in a kang om peuhmah inteh. In buh man zong om ei. In kap tong in a duh ding le maw. Zing ciang a hi thei khempeuh kuan sawm ding. Pastor Vai, President pa in pawtlak a om dia hong ci in a maw. Nak om ding ka ci uh. A taktak a ko nei nawn lo ka cih ding hi in a, hang a hong dot ciang a, aw, om lo ding ci. In company recognize ding hi in, company hong recognize ding dan, koici dan a hong recognize ding hiam zong ka theih loh. Tua ciang i vekpi a mu ding. Tua ciang kamphen ding pen a om dia ci a, hei, ka tapa pa, Pu Tung om in ci ei ka ci hi ven. Pu Tung in hong a lem leh kamphen ding bel khat peuhpeuh in hong phen thei lel in cin maw. Tua teng idea zing ciang vai thupi maw. Vai zing ciang, tua teh music khawng zong hong check un la, Pa Su Tawng a pai man tam maw. Hong check un la, a kizat thei ding le a omsa teng zat phot ding in, tua ding in ah a omsa teng zat thei lo ahih leh tua teh kikup ding dan khat in gel ni. Mate. Music khawng zong zing ciang puak ding ta. Tun tua kipan nipi biakinn zang den ding hi, hi ciang maw. Tua ciang zing ciang bel a thei bangbang, Pa Nang bang, bangci dia, a thusaipi dingin huah kisam in teh guai, huah a ci ding khat naupangte na zui thei leh nuam mahmah ding e. Mate, amah taktak khat zong kisam in ah, hei, tua teng kul lai in ci guai, khai, khai ci maw. Ci ni ei, tua teng lo gen ding dang a om lai leh upa pa na phawk leh den teng hong gen leh. Kai leh, upa pa hun, i hun zangte hun tam laksak kei ni ei. I radio in nih veivei gen lo ahi. A hun tom ding i deihna in maw, limtak na ngai ding in ah, hong gen ding in ah, dot kik pah lo, a man teh man maw. Bang hang hiam cih leh, zing ciang nasemte a na hi ve, zing ciang nasem ding hon khat om teng maw. Ahi zong i ciam nihna hi, na tel lo hong dang kik un aw. True or false tam na ngai vo. Pasian in piancil panin sasiangte nek ding phal hi. Piancil pan kipanin ah Pasian in sa siang teng nek ding phal hi. True or false? Man hiam? Man ta maw, tua siangsak uh, true or false, TIKF hi lel, tua bai mahmah. Nihna, vilpi in eknel a hai hangin a khecin ka lo hi. True or false? Vilpi in eknel a hai hangin a khecin ka lo hi. T maw F hi ziau ei. Man maw? No ngaihsunsun. Ngaihsunsun. Gen kia ko lia khatna. Koi le, nambat thumna. Nambat thumna. New Start, nak thupi. New Start, NEWSTART. Tua teng lakah, tua bilbial teng lakah na theih zawk deuh thum nga to. Ni N at nuam zaw maw, E at zaw maw, W at nuam zaw maw, S at nuam zaw maw, T at nuam zaw maw, A maw, A maw, R maw, T. New Start lakah maw? Meh? Ha? He, a tu kau in gentehna in, G bang ahih leh gim ahi zong maw, go ahi zong maw. Gen. Tua New Start cih pen Mangkam hi mawk in mate. In New Start, nutrition cih dan a khatna hong gensak leng. A mat dangte gen nawn lo in ah. Hiah NEWSTIART hi in ah, tua teng lakah zan a i gen ah, ei pau a i gen teh thum na thei uh maw? Thum. Bang teng, bang teng kihel. A vekpi a kihel zen hi ven. Ahi hang a vekpi ngahsak lo in ah thum na deih deuh uh thum maw? Manglai ngah ding e. A enten a theih nak leh, a enten ka la lai na tu le zong, a en pa in a check pa in theih nak ding le ngah le le. Upa pa ding hi maw, Malay kam khawng na nop le zong ngah lel. A check ten thei peuh leh maw. Man maw, thumna. New Start pen na ngaihsut kal un khaipi le papiang zingciang makai ding, biakinn tha kuan ding, nasem lo khempeuh kuan ding, in, thai ciang a kikhawm ding, a siangtho sak ding a, pa nang in ah i supervisor sem ding. Number li, exercise lakah tai hoih zaw maw, a limah hoih zaw maw, a hoih penpen exercise bang hi ci zen a le zan. Thaithah maw, a limah maw, running maw, walking maw, exercise khempeuh lakah a hoih penpen bang hiam? A ban, na man uh hia? Ngana, ka gen ta dia. Ngana, ngai, true or false? Man ziau ding F maw T. An hoih khempeuh a lim hamtang kul ding hi. An hoih khempeuh a lim hamtang kul ding hi. True or false? Man hia? Okay. Gukna. Gukna. SDA nupite midang nupite sangin kum bangzah in khanto zaw hiam? SDA nupite midang nupite sangin kum bangzah in khanto zaw hiam? Man hia? Man hia? Man ta maw, nambat 7. Sanek koi pan hong kipan hiam? Sanek koi pan hong kipan hiam? Na man hia? Upa pan dong le mat tam kiangah zaw kha mai thei maw? Ai ke pa piang in dong le maw, phi nuam maw kai cianga. Ka le, nambat 8 maw? Kidong kei sia man nai lo. Man ta maw? Ok, lungdam e. Feedback zong kisam maw? Lim a sak bek ne a, lim a sak loh khempeuh a duh lote Lai Siangtho in bang tawh genteh hiam? Lim a sak bek ne a, lim a sak loh khempeuh a duh lote, a ne lote Lai Siangtho in bang tawh genteh hiam? Man hia? True or false bang hi mai, tua zong mal khat mal nih at bek ding hi. Nambat ka gen dia. Nambat 9. True or false? An lim khempeuh an hoih hi pah hi. Dena a omsa tawh kibang dektak phamawh kei, mat ngah nading ci mai ni. An lim khempeuh an hoih hi pah hi. Sawmna pen haksasak pian ni maw taw. A khatna, a nihna, a thumna kituh dih mawk in a dangte bel thukhat hi na. Khatna, a nihna na vekpi un kibang meimai mawk leh piang luaite sakha ciah pian ni mate. Haih khe pian ni. Ka leh nama 10na, na ne zongin, na dawn zongin, na hihna khempeuh ah Pasian minthanna hi hen cih i thulu hi a, Lai Siangtho mun bangzah lian a le tua. Tua pen sakha ciah nading ci ni ei. Vekpi a thei lo limlim ding. A theite pen a khatna ngah nading. Mawte numeng. A khatnate, a nihnate a ding ci ni ei tua pen. Na ne zongin, na dawn zongin, na hihna khempeuh ah Pasian minthanna hi hen cih pen Lai Siangtho i thubulphuh hi a, bang mun hi mawk a le. Dot nop om hia leh? Nambat 9na e. Nambat 9na. An lim khempeuh an hoih hi pah hi. An lim khempeuh an hoih hi pah hi. True or false? A dang dong nuam a om na. Nambat 8. Lim a sak bek ne a, lim a sak loh khempeuh a duh lo, a ne lote Lai Siangtho in bang tawh genteh hiam? Lim a sak loh a ne kua om ding mah tawh panang. Lim a sak bek ne a, lim a sak loh teng a duh lo pah liante pen Lai Siangtho in bang tawh na genteh hiam? A dang e ne. Man ta maw, a man le khawm o, pa Lam Cin, ung khawm pah o, phik, phik, a man teng khempeuh, a man nai lote atsak lai. A man teng khawm. Lalpi, a man teng khawm o tawng. I Lai Siangtho dotna dawnna bel i thugente sang kimang zaw mah inteh, hoih zaw mahmah sang kiciamteh mate kithei. Kai leh en nipi sialin zong dotna dawnna bawl leng hoih ve. Letsong pia ding ci ding inah, upa pa in hong vaihawm le hoih ding ve. A letsong bel pawl sum pan ahi phial zongin, nipi siala divai khawng khat pen dotna dawnna om ding inah, kingaituam ding maw, ciamteh kei. Man ta maw? A gen ni maw, nambat khat a phi. Ba. Ai ve. Lungdam mahmah hang e guai. Khatna a phi lei, Pasian in lei piancil panin sasiangte nek dingin phal hi, true or false? Man a man lo? Man lo maw? Mangman ngah pau cei. Bilpi in eknel a hai hangin a khecin ka lo hi. A man a? Man maw? Ngah tuak mahmah uh cei. New Start pen bang teng? New N ahih leh nutrition, ahih kei leh an hoih an pha maw, na ut uh leh. E pen bang hi ding? Exercise. Ngah khin le cin ka lo. W a leh tui, water. S masa pen sunshine, nitang. T, T masa pen temperance, kidek kidam. A pen huih siangtho. R pen tawlnga khithiat. A nunung T pen Pasian muanna maw. Ngah mang uh ci, hoih mahmah ei. Thupi mahmah maw. Ei Seventh Day te bek neih hi aw hi maw. A dang pawl dangte neih lo. Ministry of Healing sunga kamsangnu gen hi. Ok, number lina, exercise lakah a hoih penpen exercise bang hiam ci a li mah. Huih dik maw. Breathing exercise, huih dik pen a hoih pen hi ci mawk ai ve. Ngana, an hoih khempeuh a lim hamtang kul ding hi. A man a? Man lo. An hoih pawlkhatte nak lim lo ek thei, lim i sak nam hi lo thei maw. Gentehna in, a neu pen a i gen inah, lungti san bang hoih zaw mahmah, sikhang om lo cih zong kithei. A hiang i gawlhiat lualua, bang hang, en nawm valh. Hai, i hai ding pen hai loin nawm valh i ciang i gawlhiat lualua. An hoih khempeuh a lim hamtang kul ding hi. Man lo maw, man, a lim lo lel thei, a hoih pawlkhat. Number guk, SDA nupite midang nupite sang kum bangzah in khanto zaw hi? Zan ka genin, hei, hiah khat in ngah leh kilawm hi, a khatna ding ahi mel kithei lo maw. Kum 6 le something hi, kum 6 na cih uh leh man ding maw. Sanek koi pan hong piang hi ding hiam? He, tuicin pan maw. Tuicin pan. Number giat pan hong dot kik pen, lim a sak bek ne a, lim a sak loh khempeuh a duh lo, a ne lote Lai Siangtho in bang tawh genteh hiam? Ui tawh. Pa nang ngah na. Nambat kua, true or false? An lim khempeuh an hoih hi pah hi. Man a? Man lo. Maw, pizza khawng nak lim. Nambat 10, tua kua tengin ngah, na ne zongin, na dawn zongin, na hihna khempeuh ah Topa minthanna hi hen. Ka lai sai, tua bel a khatna ding hi ngel thei maw? Korintu masa lian 10, a neu 31. Lungdam ei. Lungdam mahmah ngei mata. Hi mang hi lo de. Hello. Hello. Lungdam mahmah ngei, tuni Pasian in hun hoih hun pha khat hong pia kik ahih manin ah Topa tung lungdam ko hang. Sun tawntung sepna bawlna, paina hawhna ciahna, inn ngakna, an huanna, na khempeuh pan mah tawh Pasian in hong cingkem. Nitak hun nuamte a thakin ngah thei man Topa tung lungdam ko hang. Tu nitak i thului i pai ma-in ah, zan ni, tu zing suak veng, vantung tai 10na ciangciangah a leng thei American-te i mi a pa lo vanleng. Tua a vanleng pen Iran ten na kapkhiatsak ahi ve. Nai 24 sungah thupiang maw? A thei kha kua teng? Lungdam ei. Thuzui pawl, khat pawl maw? Na kapkhiatsak in tua vanleng pen in bang hi hiam cih leh, tua vanleng pen lei pana tai 10 ciang, pi 65,000 ciang cia leng thei. Khatvei leng leh bang cia, bang mah sathau bang khawng hih beh kul lo a, nai 30 sung leng thei. Van tai 10 bang a leng thei ci maw? Tua vanleng i man pen ama i sensa a tuamtuam teng tawh kigawm leh US dollar million 200 bang man ci. Million 200 bangin a vanleng bekin bel million 123 manin a tungah a nengneng teng a camera bang lo teng kigawm leh million 200 bang man. Tua pen American ten zong 35 bek nei ci ahi ve tuate, tua vanleng namte pen. Tua vanleng nam pen amau spies, thauhlan li yen ci ni maw? Gal a sim ding uh tak cianga, ua vandawn pana en in a, a kap nopna uh koi teng bang ci, koi teng a mi kua ci ci pen vandawn tai 4, tai 5, tai 10na pana a nuai-ah bang kigamtang cih pen thei thei hi ci mawk ahi ve tua vanleng tung pan maw? Tua pen a hawl mi om lo hi lai. Lei pana control. Hin tua pen Iran ten a kapsak, a kapkhiatsak cianga US kumpipa zong lungdam het lo in a, Iran te khial mahmah uh ci ei ci ziau in. Tun pen Iran pen tua ma zan hal ni a bang na ci hiam cih leh, American i gam mi khat limlim ahih kei leh American tawh a kipawl khat limlim nong lawn khak uh le ven bel thau ui thau tang tong thuk ding, tua pen ko i right hi, ci-a warning a piaksa in tu laitak gal gimnam mahmah maw? America nih tuzan kal kap ding maw, bang le kigen thei lo. Kap le leitung bang cih ding kigen thei lo maw? Leitung a thupiang. American ten tua zah dong taka tua van tai 10na pana leinuai-a thu pen Greek gam cia gol, Greek gam bel bangzah cia gol hiam thei khan lai sungah tua gam khat cia a gol khat, tua pen nai 24 sung tua vanleng in a scan in a, hih bang en le tua tengah bangte gamtang hiam cih pen scan man hi ci zen ahi ve. Ka lai sai. Mihingte na bawl tua zah ciang hileh Pasian in bang a ci zen tam cih ka ngaihsut ciang, Pasian vangliatna pen mite pil tektek, na bawl tektek, Pasian hoihna le a vangliatna kimu tektek, eite theih zawh ding hi peuhmah lo maw taw. Hun apna khat nei ni maw. A nungta tawntung kote biak Topa lungdam ung, tuni takin khatvei nangma thute nungta, thu nungtate Topa Pasian, kikup theihna hun pha, pulak theihna hun hong pha hong pia kik na hih man Topa lungdam ung. Ka hun ka patte uh kipatna lai tawp dong gualzawhpih inla, nangman na deih, ko a ding nong deihsak thute hong pulaksak inla, Kha Siangtho Pasian in genkhialh le Topa paukhialh om het loin Topa Pasian nangma thute ka pulak theih nadingin nangman ka muk ka kam ka ngaihsutnate Topa nangman hong lawnsak inla, a za ngai khempeuh zong Topa lungsim kongte hong lawnsak hong honsak ta in, nangmah theihbehna, nangma hoihnate ciapbehna hong hisak in ci-in Jesu Khrist min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Hih pen khatvei i biakinn ah zong khatvei Sabbath ni sun hunpi ah ka gensa hi in, ahi zongin ah gen kik leng tawm khat behlap in ah maw. Thumgawm Pasian hi in ah, hih pen a logo en ngiat leng hi ah, a laizang ah Pasian God hi in ah, a tungah pen Pa Pasian, God the Father maw. Lungdam ei. Hi ah, God the Father hi ah, God the Son, God the Holy Spirit ci-in, Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian in ah, hihte a kitel kei in hih sungah maw. Hi ah, Pa Pasian pen, Tapa pen Pasian hi, Pa Pasian hi, Kha Siangtho pen Pasian hi. Tapa pen Pasian hi lo in ah, Pasian pen Kha Siangtho hi lo in ah, Kha Siangtho zong Tapa hi lo, Tapa zong Kha Siangtho hi lo hi. Maw, a thum a, a tuamtuak a om ahi hang a thum a Pasian hi cih. To thum Pasian, thumgawm Pasian umte i upna dan a lim tawh lahna hi. Tua tungah ni, ni the Son ci a, ni pen ci, khuavak light om in ah ci, heat, a lumna, a satna om in ah, tua khit ciang power, tua in tha om hi ci. Hi ah, time, hun, hun ciangin ah hi ah, a beisa, tuhun, mailam, khen thum in kikhen maw. Hih tengah matter ci, nate, na khat limlim ahih leh a khal a om thei, a tui a om thei, a khu a om thei maw. Hi ah, space in ah, space, space i cih ei pau a bang ci ding a, mun awng cih zong space hi sam napi in, hi ah space a gen nop bel huihkhua cih ding hi pian a, tua zong pen bang hiam, bang teng tawh kibawl hiam cih leh, na khat limlim a om leh, hi ah, hih teng bek zong a awng khat, mun khat a om leh tua pen bang ci, a zaina, a sanna, a sahna om hamtang maw taw. Na khempeuh tungah hih teng en pak ziau leng zong, hi ah to thum Pasian ahihna, hih Pasian in na a bawl tuamtuamte panin kimu thei hi ci maw taw. Hi ah, khuavak, tei panpih ni a sianten khuavak sungah primary rays thum om hi ci, tua tungah denai gensa maw. A vak, tua pen kimu thei. Khuavak pen kimu thei in ah, a lum a kimu thei in ah, a lum pen kimu thei lo. A power, tua a tha, a sungah energy a om tha, power i cih pen zong kimu thei lo. To thum Pasian tengah Pa Pasian kimu thei lo, Kha Siangtho Pasian kimu thei lo. A kimu thei kua? Tapa Pasian bek kimu thei. Hi ah, Job le a lawmte khat in ahi Zophar in cin, Job a lian 11 neu 7 ah en leng, Pasian thusimte lamteh thei na hi hiam? Vanglianpa thu gen siang thei ding na hi hiam? Pasian thu pen tuni in ah to thum Pasian thu kikum gen dih i hih pong hangin ah, a vekin ah ken hong gen thei dih hi lo maw? Kuaman a gen thei ding om lo. Job le a lawmpa in zong, Vanglianpa thu nang thei khin ding na hiam ci. John Wesley in bang ci gen hiam ci, mihingte thu a tel mahmah, lungno, lung khat, uam khat, lungngam khat ahi zong, nong hong paipih un ci ahi ve. Mihing thu, mihing zia le tong a dan, koi banga kibawl a, koi cih a gilpi sua bang teng om, A dan hoih taka hong gen thei ding lungngam khat hong paipih un ci. Tua nong paipih uh leh ken zong Pasian thu a tel mahmah, Pasian i hihna thu a tel mahmah mihing khat hong paipih ning. Lungin mihingte thu koici theih mawk ni maw taw. Tua zah mah khat a Pasian thu i cih pen thuk cih taka thuk hi inah, tuni a i gen kankan hang inah Tothum Pasian ahi zong inah, Pasian khat bek om i ci zong inah maw, tua pen ei tel khit zawh ding hi lo. Ahi zong inah i upna le Lai Siangtho tungtawna i pawlpi upna pen a kikumto ding maw. Hi zaw hang ci hong pulak nuam ing. Late lian 55 neu 9 ah, leitung sangin vante a sang zawk bangin no zia le tongte sangin kei zia le tongte sang zaw a, no ngaihsutnate sangin kei ngaihsutna sang zaw hi. Pasian zia le tong pen ei ngaihsutna dan i gen a, i gen suk, i gen toto i cun tuate bang zong na hi lo thei maw. Ama zia le tong pen eite theih zawh loh ding hi inah, ahi zong inah a kisam ciang gupkhiatna ciang pen i tel theih dingin hong phah veve hi. I phawk ding khat in ci, Pasian bek mah in Pasian thu tel kim bek ding hi maw taw. Pasian sim loin ama thu a tel ding ei om lo. Dena lung inah mihingte thu a tel loh mahmah, mihingte in pen Pasian thu pen ei tel khit zawh ding hi lo hi ci maw. Tua hi leh i pawlpi inah a diakdiakin ei Seventh Day Adventist ten hih Tothum Pasian pen a kisang pah hiam ci i etsuk ciang, i pawlpi pen 1863 kuma official tazavuana matpong kiten ci ni maw, register kibawl. Tua ma pen 1844 ma khempeuh a hih i pawlpi movement pen kipanpan khin ahi zongin 63 kum tak ciangin ah pawlpi khat hi ci-a a kikipsak khin napi, tua teng i mi masate nangawn inah Tothum Pasian i cih pen na sang zo masa dek lo hi. Tun zong ei sungah a sang zo nai tak lo zong om mai thei maw. Lungkham dih kei. Tua bangin ah aw khat dih zong kei. A sang, i sang zawh pak kei leh Pasian thu hi a tel hak mahmah ding hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho simsim na hi leng tua tawh kituak inah Pasian lam hong laklak ding maw taw. Na sang zo pah lo. Na sang zo pah het lo. Kinialnial uh amau. Kidebate ci ni maw. Kinial i cih ciang hoih kei inah, Pasian thu na kikum, na kikum inah 1980, 80 kum khit ah a nungta teng kua, 1980 ma a a suak teng tam lo maw taw. I pawlpi inah a tih a mat, Tothum Pasian a tih mat pih uh a kei bang suak khin. Cihnopna sawt nai lo, kum 35 khawng hi pan maw. 35, 36 khawng hi pan, sawt nai lo maw. Tua hun ciangin ah hoihtakin ah Tothum Pasian kikip let panin ah 27 beliefs a kiguang pan hi ci. Hih in hih upna pen upna tuamtuam om. Pawlkhat leitungah hih Tothum Pasian tawh kisai inah pawlkhat ten Pasian khat bek hi cih Lai Siangtho sunga pawlkhat Lai Siangtho tang pawlkhat mah man inah bang ci, Pa Pasian bek om a, Jesu zong Pasian mah hi inah, tua khit ciang bang, Kha Siangtho zong Pasian i, Kha Siangtho pen Kha Siangtho, Pasian i a vang a power hi inah ci. Jesu pen mi banga hong pai Pasian hi inah, a taktakin khat bek hi. Bang tawh gente hiam cih leh tui tawh gente maw taw. Tui zong tu laitakin tui ahi hangin ah tawmsa leh tuikhua piang, khalsak leng zikhe tuikhal a piang ahi hangin ah ama i a bulpi pen tui hi. Tua khawng tawh gente maw. Pa, Tapa, Kha Siangtho cihte pen Pasian in a lutungah lukhu dana a khuk nop peuh a khuk min thaithal hi lel hi ci maw taw. Buaih ngah ni ciang buaih lukhu khu, i vak tak ciang nang lukhu, lo khawi kuan ciang khu, tua dana lukhu khat hi lel hi ci inah Jesu bek, only Jesus, Jesu bek a cih upna a nei, a diakdiakin ei tel theih dia UPC te sungah om maw, Pentecostal movement sung pan UPC te sungah tua om. Isaiah lian 9 neu 60 sung teng mangin ah Tawntungpa, Everlasting Father cih tang khat manin Pa zong Jesu, Tapa zong Jesu, Kha Siangtho zong Jesu hi ci uh hi ci. Tua bang upna a neiten maw, upna tuamtuam i gensukna maw. Ahi zongin Jesu in Mial lak zaw tawma a om mihingte tungah a Pa zia le tong diktak kilangsak dinga hong pai ahih lam mu lo uh hi. Cihnopna ah Lai Siangtho in ah amah a Pa zia le tonga a Pa mah kei hong mute in ka Pa mu hi a cih tak ciangin ah a Pa tawh amah pumkhat ahihna, a gennopna ahihnate tel zaw lo in ah tua bang a gen tak ciangin ah Jesu pen Pasian mah hi cih dana amau na sang pah maw. Johan lian 17 a neu 5, tu-in ahih leh Pa aw, leitungah om ma nang tawh ka neih minthanna in kei hong minthangsak in ci maw. Leitung pian ma a Jesu le Pa om ahihna. Hebrew a lian 1 a neu 2 le 3 ah khuavan nuai-ah a bawlpa na khempeuh a luah dinga a sehpa ama Tapa in eite tungah thu hong gen zo hi. Vantung thupina taklamah a tu hi ci maw. Hin a Tapa om, amah tutphah tungah tu, a taklamah Tapa tu maw, tuate khawng en to leng. Hi-in ah tua teng Jesu, Pasian, Jesu bek cih maw, tua pen Pasian hi a cih, tuate upna tawh i genkakna hi. Jesu in amah pen Pa Pasian ahih lohna Lai Siangtho mun 80 valah kimu zaw ci-in Lai Siangtho siamten gen hi ci maw. Jesu in ah dena Isaiah sunga genna ah Everlasting Father, tawntung Pa ci-a a genkholhna munah tang khat om napi in kei Pa hi keng a cihna tang 80 val bang om hi ci maw. Na khempeuh Jesu bawl ahih manin amah pen eite Pa mah hi hi. Bang hangin Everlasting Pa kici, a tawntung Pa hi ci-in Isaiah sungah na genkhol hiam cih leh Jesu mahmah pen piangsak Pa ahih manin ah amah pen i Pa hi mah hi. Tawntung i Pa hi mah hi. Bang hang hiam leh amah a tawntung a nungta i Pa ahih manin ah tawntung Pa, tua min phatna title tua pen Jesu in zong a ngah thei mah hi. Mate lian 3 a neu 7 ah Jesu tui sung pan hong pusuak ciang van pan awging le vakhu banga Jesu tungah om pen a thumin Jesu vive mah hi diam maw, i theihtheihsa. Jesu tui sungah, Johan in tui hong phum, hong pusuah tak cianga vantung pana aw khat hong ging, vakhu banga Kha Siangtho a liangko tungah hong tu, Topa Jesu tui sungah om. Cihnopna tua teng thum khempeuh pen khat bek hileh ei leitung mite Pasian in ah hong khem bawl hi ding ahi ve maw ta. Bang hang, ahi lo pipi ahi banga hong kineih maw ta, miat le piah siampa hi lel ding hi Pasian pen. A takpi hi kei hen la, thumom takpi hi kei le maw. Pasian pen a ut le thum, a ut le tul cih bangin thakhatin mun khempeuh a kibawl thei mah ding hi. Ahi zongin vantung pana gung pen Jesu mah, tui sunga ding pen lah Jesu mah, vakhu banga Jesu tunga tuang pen lah Jesu mah hileh tua, hiah a video lak nawn kei ni na, tua nunga i lak maw ta, pawlkhatte a kam ka se lo a hiah milim khat a khut tawh hi na, amah banga pausak thei, a ut ut a pausak thei ve maw. Ventriloquist in Mangten ei pau a bang kici diam thei lo. A gawl pen a dang bekah tangsak in a muk en leng tawh kamcip det lo in a pau thei om hi ven maw. Cu khua ventriloquist cih tawh na zong leu cin. Tua bang om zong mumu khin in. Pasian pen om takpi lo a, a om dan a a paupau hileh tua dan a mihing khat hi napi in mi nih le thum pau a zil a cing theite tawh kibang lel ding hi. Jesu Pasian taktak mah hiam? Kum zalom BC 4th century lai ci maw? Leuleu ah Arius min nei Alexander siampi khat in Jesu pen Pasian bawlsa, Pasian tapa hi in, a tunga kipan Pasian tawh a omkhawmsa hi lo hi ci-in tua upna pen Arianism kici maw. Arius a kici siampi, tua huna siampi khat, siampi cih tak cianga tua huna Alexander siampi cianga, RC siampi maw, tua huna tapidaw cih khat bek om, ei a dangte om nai lo. Ci ni maw, tapidaw i cih lim ciang RC bek om, tua huna Catholic bek om. Ci ni maw, a min, a Catholic min a puai kei zong. Tua siampi pan pen amah Jesu pen Pasian hi lo hi ci hong phuang ahi ve tua ciang maw. Kum 400 lai, kum zalom li lai maw. Tua upna pen Arianism kici in, tua a um pen tu laitaka i theih dingah Jehovah Witness te pawl, Mormon cihte pawl. Tua khit ciang i min siangtho pawl, Zawi pawlpi cih maw? Tuate pawl i a khat i mah. Pa Pasian le Kha Siangtho bangci gen lai hiam cih leh, Pa Pasian le Kha Siangtho pen huih lakah nupa banga om khawmin, tua pana Tapa hong nei in, tua pen Pasian Tapa Topa Jesu hi, ci liang hi ci ahi ve, tua siampipa in maw? Ahi zongin Lai Siangtho sung a gen dan tawh kilehbulh mahmah hi ci. Lai Siangtho tua bang gen lo maw? Tampi om maw? Den ciah en suk lai ni. Hi in ah pawlkhat ten hih Tothum Pasian pen Nicene Council ah, 300 le cih kim ah a mun, 325 hiam maw? Nicene Council ah Tothum Pasian tawh kisai, hih Tothum Pasian hong pianna taktak pen a taktakin ngaihsun leng zong a um lote a dih up loh thei mah ve. Tua hun a pen pawlpi sungah nainganzi om ahi ve, amau zong Pope khawng a na kituh laitak uh ahi ve maw? Pope khawng pen tua hun a bangzah tak a kitu hiam cih leh, a kum tel nawn keng in ah, Sen gam ah Kublai Khan, Kublai Khan in ah, aman emperor, ama i emperor pen bang emperor kici a le? Han Empire ia. Tua tel lian keng in ah, tua ahih laitak a Rome pan a Marco Polo, Marco Polo mah hi ci ngei. Marco Polo pen Sen gam ah va pai dan ahi ve. A min Marco Polo mah hi ci. Va pai in ah Sen gam ah, lihla-zi ah va pai in ah, khual khawng zin kawm va pai tak ciang a, Kublai Khan a kici tua galkap mang, tua emperor pan ci ni maw, i great bayian ahi ve mah. Tua pan kiangah Pasian thu gengen ci ve tua pan. A gengen tak ciang a bang ci hiam cih leh, zaknop sa lua. Ha, na Pasian uh pen zaknop mahmah hi. Tu, na gam ah na va ciah kik tak ciangin ah, na kumpipa kiang na gen inla, na gam uh panin ah Pasian thuhilh ding phongzi 100 ka gam uh hong khak un. Tua hi leh na Pasian thu hoihtakin kitel ding hi ci-in na vaikhak. Kublai Khan in vaikhak. A vaikhak, amah zong ciah kik, a ciah kik tak ciang a Vatican ah, Rome ah Sen gam Kublai Khan kiangah ka paina tua bang vaikhak in ah, mi i puak thei diam a cih tak ciang, ka laisai dihdih laizak, tu laitak buai peuhmah hang ei. Ei a le ei a khopin buai hang ei ci-in ah, tua pen na awlmawh kha lo in ah, tua pen na puak vet lo dan hi tuak ahi ve. Cihnopna ah missionary sep nading hun khat ngah napi-in na awlmawh lo. Amau tua laitak a Pope nih, Pope a kituh laitak hi tuak ahi maw? Hi in ah tua bang dan a pawlpi sungah nainganzi hong om koh tak ciang, pawlkhat ten Tothum Pasian deih, pawlkhat ten deih lo hi kei cih tua bang a, a tuamtuam upna phongzite sungah hong om kei tak ciang a, tua pan a a tamzaw thukimna ci dia, a ulian zaw deuh ten na thukimpih cia tua hong hih toh cia pawlkhat ten langpang pah maw? Tua bang ahih zenzen hangin ah, tua pan a kipan hi i cih zenzen hangin ah, up loh pah ding zong hi tuan lo hi mataw. Trinity cih khawng, Lai Siangtho sung om kei cih khawng mataw. Tua teng huzau mah in ah ci, kum zalom 19, 19th century pawl pan kipan, pawlpi sung bangah Trinity cih bang kizang ngam lo liang in ah, RC te i deih loh luat man in ah, tua hun a pen i awkhat loh luat man in ah, a lauh luat man ci dia, mite i a gim neih di lau ahih man in ah, hih puahphate khit a maw, Godhead ci-in ah na zang zaw uh hi ci maw? Isaiah lian 48 neu 16 ah, hihte en suk nawn kei ni maw, sau. Hi in ah Isaiah sungah, tungah, den ah, a Zolai in ah at nawn kha, a Zolai ah kitel lo, a Manglai in ah, "I have not spoken in secret from the beginning, from the time that it was, I was there, and now the Lord God and his Spirit," Pa Pasian le ama i a kha, "have sent me," tua ten kei hong sawl hi ci, "Thus says the Lord your Redeemer," na Topa uh, na hon, na tanpa uh maw, "the Holy One of Israel." En a, hi in ah, tuate a gen toh tak ciang a, Isaiah sungah tanpa, Redeemer a cih pen Jesu sim loh Redeemer om lo maw? Pasian le Kha Siangtho in ah tua tanpa pen hong sawl hi ci ahih manin ah, Thuciam Lui Isaiah hun lai pek in ah Hih Tothum Pasian tua bang hi ci-in ah a malmal in ah i kawk loh hangin ah Lai Siangtho in tua bang gen khin hi ci maw. Galati a lian 4 a neu 4 ah, ahi hangin a hun hong tun kim ciangin Pasian in a Tapa hong sawl a, thukham nuai-ah numei sung pan hong suak hi maw tawh. Tua teng tawh Pasian khat mimal thum hi leuleu pen Kha Siangtho tawh kisai maw. Pasian min tuamtuamte in ama zia le tong hong lak hi ci. Pasian min tuamtuam om gentehna, Topa Jesu bang suah ding tak ciang vanglianpa, tua khit ciang bang ci a le, nopsakna kumpi, bang hi lai a le, bang ci a, tawntungpa. Lai Siangtho sungah pawlkhat ah khuavak ci, pawlkhat ah nuntakna tui ci, pawlkhat ah khomun ka hi, pawlkhat ah tuuno ka hi, pawlkhat ah humpi ka hi. Pasian in ama zia le tong hong lahna tawh kituak in ah ama i min a tuamtuam pen kisam. Mosi in ah Pasian kiangah, tua ahih leh Israel mite kiangah tua Pasian na cih kua hi hiam hong ci-in hong dong leh, ken na min bangci gen de, gen a ciah bangci. Pasian in bangci, kei in keimah ka hi, I am that I am. Ka min pen kei ka hi ci ziauziau. Cihnopna bangci, tua hunah amah sim loh tua vanglian zaw a dang om lo a gen nop mana kei pen kei ka hi hi a ci na hi mawk ahi ve maw. Pawlkhatte Emmanuel, pawlkhatte Jehovah, a tuamtuam a na gen maw. Hebrew kammal tawh a tam genna in Pasian pen Elohim ci-in 2700 vei bang Thuciam Lui sungah om a, khat bek genna El cih kammal sangin a zah 10 bangin tamzaw hi ci. Elohim cih tak ciang a tam genna hi in ah, El cih tak ciang khat bek genna hi in ah, Elohim a cihna pen a Hebrew kammal ah, a Hebrew Lai Siangtho ah 2700 bang veival bang om in ah ci. El cih khat vei bek a genna pen 270 kim bek om ci dei ve maw. A zah 10 banga tamzaw hi ci ciang maw. Piancil a lian 1 neu 16 ah eima mel sun in ci maw tawh, mihingte bawl ding tak ciang eima mel sun in bawl ni ci. Ci tektek maw tawh i theihsa maw. Daniel a lian 7 a neu 13 ah, zana ka mangmuhna ah ka et leh ka mai-ah mihing tapa tawh kibang khat vana mei tungah tuangin hong pai hi. Amah in tangkumpu, Ancient of Day, lam manawh a, ama omna munah kipaipih hi. Daniel a mangmuhna ah bangci, mihing tapa pen, tangkumpu cih pen Pa Pasian a cihna in tua lam manawh a pai maw tawh. Pasian zong om, Tapa Jesu Pasian zong om maw tawh. Mihing tapa a cih tak ciang Topa Jesu i theihsa hi. Tangkumpu, Ancient of Days a cih pen Pa Pasian a cihna hi maw. Late lian 110 a neu 1 ah, Topa in ka Topa tungah, Topa in ka Topa tungah, na galte khempeuh na khe ngakna ka suahsak matengin ka taklamah na tu in a ci hi. Topa khat om in ah, ka Topa tungah, Topa nih om maw tawh, khat bek om leh amah le amah pen bangci, na kukhuai dan in ah maw tawh, a kicici mah, na kukhuai mah dan a kicici, a kigengen dia maw tawh, om takpi kei leh, om takpi lo in ah tua bangin hong zangzang hi mawk leh Pasian pen hong hing khemkhem, tulai i pau lem tawh hong hing khemkhem bang di, a om lopi pen a om dan khat a hong laklak hong hing khemkhem Pasian hi ding hi. Ahi zongin ah i Pasian pen hong khem di Pasian hi lo hi maw tawh. Paul in Korin nihna lian 13 a neu 14 ah, Topa Jesu Khrist hehpihna, Pasian itna le Kha Siangtho kithuahpihna note khempeuh tawh omkhawm ta hen ci-in a kam vaikhakna maw tawh. Khatna, Topa Jesu Khrist hehpihna, thugen, pastor ten thugen a man khit tak ciangah a vaikhakna ah a hih theih zel i zakzaksa maw. Pasian itna le Kha Siangtho kithuahpihna maw tawh, tua teng thum mah gen hi maw tawh. Efesa lian 4 neu 4 pan 6 ah, pumpi khat le kha khat note hong kisap lai lametna khat, hong kisap bangin Topa khat, upna khat, baptisena khat. Hih khempeuh i theihsa hi, en nawn kei ni maw. Hebrew a lian 9 neu 14 ah, tua ahih leh tawntung kha tawntung amah mah kawk bang lo a, Pasian tungah kipia Khrist sisan in sihna hong tun nasepna a pan a nungta Pasian na i sep theih nadingin i lungsim kitheihna hong siangsak zaw tham lo ding ahi hiam maw tawh. Tawntung kha om, Pasian om, Khrist Jesu Khazih om. Hih tengah Hebrew a lian 9 a neu 14 ah en leng zong kimu thei maw. Mangmuhna a lian 1 neu 4 pan 6 ah en leng, tu laitaka a om, a omsa le hong pai ding pa le ama kumpi tokhom mai-ah, mai-a kha a sagihte pan, kha sagihte pan le a muanhuai teci pa, a muanhuai teci pa cih pen Jesu hi maw. Misi pana a suak masa pen le leitung kumpite a ukpa Jesu Khrist, ama Pasian le Pa nasem dinga kumpi gam le siampi hong hisak ci-in ah tua sung tengah a thum mah genkhawm hi maw. Mangmuhna lian 1 neu 4 pan 6 ah en leng maw. Mate lian 3 a neu 16 ah Jesu kituiphum khit ciangin, hih zong i etsa hi maw. Hiah Topa Jesu in a kam vaikhakna, Mate lian 29 neu 19 ah, tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tuisuan na phum un. Hiah kilang mahmah. Ahi zongin ah, dena Topa Jesu pen Pasian hi kei, ci-a a nialten hih Lai Siangtho tang pen a original ah om kei. Tothum Pasian deihten Lai Siangtho a behlapna uh hi, ci mata. Amau a up loh mah banga en zong amau ci um tuan lo mata. Aina le Lai Siangtho a behlap, hih tang khat bek hi le behlap hi zong kici thei inteh mata. Ahi zongin hih tang khat bek hi lo, tang dampite i etkak tak ciangin ah, Isaiah lian 8 a neu 20 sung aina, khat khit thu khat khit thu khat, khat khit ciang khat, khat khit ciang khat, Pasian thu pen Lai Siangtho hih lama tawm, hua lama tuam, etkak kawikawi ahih tak ciangah khat bek om lo ah, a omkhawm nih le thum in a support ciangah, tua pen a man a khiatna hi thei pan mata. Hong buaisakpi pen in khat cih kammal ahi hi. Gentehna Pasian khat, Jesu bek. Lai Siang, hiah Piancil a lian 2 a neu 20 le, hih thu hangin pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute sa khat suak ding uh hi. Khat i khiatna Lai Siangtho in koici khiat hiam? Tua khit ciangin ah, na ngai un Israel-te aw, na Topa Pasian uh khat ahi hi, cih bulphuh in ah, tua tungtawnin ah Pasian pen khat bek hi ci-in ah Tothum Pasian a sang loten nialna in nei maw. Lai Siangtho in khat a gen tak ciang bangci, hiah Piancil a lian 2 a neu 23 ah i theihtheihsa nupate bangci, nih, a pumpi nih om hangin ah thu khat, mataw, sa khat suak ding uh hi, mataw, amaute sa khat suak ding uh hi ci. Sa khat i suakna le nupate i suak tuan lopi, kei hi om ka zi mah tu, sa khat suak tuan lo a, hiah Lai Siangtho in bangci, khat hi na ci mataw. Johan lian 17 a neu 22 le 23 ah, eite khat i hih mah bangin amaute zong khat ahih theih nadingun Jesu in Pasian tung eite khat i hih mah bangin na ci maw. Topa Jesu in a nungzuite thu a ngetsak cianga bangci, ngiahonte in a nungzuite nawk ding, ama Pasian thu umte nawk ding a theih ciangin bangci, Jesu in a nungzuite thu na ngetsak, nang le kei maw Topa, Pa aw, khat i hih mah bangin ah amaute zong khat ahih theih nadingin ah, ci-a thu ngetsak. A nungzuite Jesu in thu a ngetsak dia ciang 12 pen khat in a piang hi a, piang tuan lopi mataw. Thu khat a luang, a gen uh pen bangci, lungdamna thu bek hong hi ta. Mataw, lungdamna thu bek hong hi ta. Tua pen Lai Siangtho in khat na ci mataw. Zing ciang dotna khawngin hong om leh na ciamteh bo maw. Khat a cih Lai Siangtho a deihna bang hiam? Mataw, a malin mal 10 le nal 2 bang a phak uh hangin ah Jesu in khat ahih theih nadingun ah hi mataw. Johan a lian 17 a neu 22, 23. Na ciamteh bo maw, zing ciang kidong thei de aw. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4. Israel aw, za in, Topa eite Pasian, Topa in khat ahi hi. Mataw, tua ahih ciangah hih Topa in khat ahi hi. A tungate tawh etkak leng mataw, kitel pah ding a deihna maw. Roma a lian, nate, neithia tung panin Pasian kilang, nate tung pana dena i gensa nate mataw. Hua, ni tua bang, kha tua bang i cih, tua bang, tua bang om i cihte maw. Roma lian 1 neu 20, a hangin leitung piancil a kipana kimu thei lo Pasian pianziate, a tawntung vangliatna le a Pasian pian ngei a piansaksa nate panin kitheitelin kimu ta ahih manin mihingte in paulap ding a nei kei uh hi, ci mah tawh. Pasian zia le tong thuk mahmah, zai mahmah, lungngam khatin mihingte thu a theih loh mah bangin ah mihingte in Pasian thu i theih zawh ding ahih loh hangin ah, ahih loh hangin ah mah tawh, ama i piansaknate tung panin Pasian zia le tung pen i theih theih nadingin ah Pasian hong lak veve hi. Universe, hih khuavan nuai mah tawh, saciawara i cih pen space, a awng, matters, na le time, hun tawh kibang kilam hi ci ve. Hih teng thum ah matters bek kimu thei, kilawng thei hi ci. Matters ci ei pau bang hi de, na ci ni maw. Tua hih saciawara, hih universe ngiat pen hih thum teng tawh kiphuaih si ei ci hi lo. Lai Siangtho i cih zong hi lo. Scientist te ci ei ve. Hun, space, mun, a awng, tua le bangci, matters, na i cih tak ciang kilawng thei, ni kha aksite maw. Tua teng tawh a om bialbawl a kilam tua pen universe kici maw. Tua teng thum ah matters bek kilawng thei, a awng mun kilawng thei lo pi mah tawh, aina le hun kilawng thei lo. Tothum Pasian ah kua kilawng thei a le, Topa Jesu bek kilawng thei, kimu thei. A dang tegel Pa Pasian le Kha Siangtho kilawng thei lo mah tawh, nate tung pan aman hong lak hi. Hun, hun in ah den a i gensa, past tense, present tense, a beisa hun, tu hun, mailam hun. Hun thum ahi. Tua teng thum lakah tu hun bek mah i zat thei. A beisate i zang kik theina, mailam hun i zang thei, kizang thei lo. Tu hun bek mah hi, eite tawh kisai maw, i lawn, i zat thei maw. Mihing in ah ci, physical, mental, spiritual ci-in ah. Physical, i pumpi, a kilawng thei, i mu theite. Mental, i khuak ngaihsutna, spiritual, i kha. Tua teng thum ah i pumpi, i physical bek mah kilawng thei. Ahi hang, na khuak i lawnsak theina, kilawngsak thei lo pi, na kha nuntakna kilawng thei lo mah tawh, kilawng thei lo. Khat bek mah kilawng thei. Thumgawm Pasian panin khat peuh om kei mawk le a kipumkhatna uh kisiacip ding a, i lametnate zong a mawkna suak ding hi. Dena bah bangin dena universe ah, dena universe a cihna saciawara ah, dena thum space, time, matter tawh time tawh tua tengah khat peuhpeuh om kei leh hih universe pen kisia ding. I pumpi sungah, i pumpi tungah zong khat peuhpeuh kisia leh, i pumpi kisia leh, si leng i khuak i pilna, bangzah takin Pasian thu um hi ta leng kimanna om lo. Bangzah takin i mel hoih mahmah ta, hoih mahmah in ah hai mengmang leng, nungak mel hoih hoih pawlkhat mahmah a hai dia kilawm het lo in, a lungsim na man lo e. Pam mah i si kici maw tawh. Zong pil, a lungsim zong man mahmah. Tua ciang bangci, a pumpi zong hoih mahmah, a kha nuntakna hoih kenla, piatsiau khat mahmah le bangci, a kimanna om tuan lo. Tua hi ciangin ah hih thumnate lakah khat peuhpeuh kisia leh tua pen a veka kimanna om lo. Tua mah bangin ah Tothum Pasiante sung panin ah zong khat peuhpeuh lakhia leng Pasian i cih pen om nawn lo. Ei un ah Pasian i cih pen a kisia hi ta hi maw. Biakbuk, tanglai biakbuk dei thum a kidei maw tawh. A siangtho pen mun, siangtho mun le bang a le khat. Buk bang e, a tual maw, a bang kici a le courtyard maw. Gupna kal thum, gupkhiatna bangci, kal thum, khatna bang, diktansakna, sianthona, vangliatna, sanctification, justification, sanctification, glorification maw. Vantunga mite, vantunga Pasian a phat uh ciang, siangtho, siangtho, siangtho ci-in ah, Tothum Pasiante khat ciangin ah siangtho khat ta pia in ah na phat den uh hi ci maw. Johan lian 16, Johan lian 16 a neu 13 ah, ka siangtho mimal mah ahi diam? Johan lian 16 a neu 13, ahi hangin amah Thutak Kha hong pai ciangin thutak khempeuh hong pi ding. Kha Siangtho pen amah ci-in ah, Mangla hi ci-in ah, mihing pasal khat gen bangin na gen hi maw taw. Dat khat peuhmah ahih kei leh power khat peuhpeuh pen hi ahih kei leh amah ci-in kigen lo in tua ci-in kigen bek hi maw. GPS, GPS pen pil mahmah hi, ahi hang zong GPS pen amah hi kici ngei lo in ah, it ahih kei leh tua kici kizang maw. Lai Siangtho in a kammal zat dan hehnem, Kha Siangtho in mite hehnem thei hi. Bangzah takin ah i computer-te a pil sawm vei in ah mi hehnem ci om ngei lo. Hih electric power-te khauh mahmah hong that thei, mi hehnem ci om ngei lo hi. Kha Siangtho pen power, Pasian power bek hi leh tua vangin ah mi hehnem ci om lo hi. Maw taw, power khat peuh, power a mi na hehnem bek hi in a power na hehnem ci mah. Ahi zongin Lai Siangtho in Kha Siangtho pen hehnem siampa na ci ngiat hi maw. Johan lian 16 a neu 6 ah, kei paikhia lo hi leng thukuppihpa no kiangah hong pai lo ding hi. Topa Jesu in ah, kei maw va paikhia masa phot ning. Tua hi leh thukuppihpa, Huhpa Kha Siangtho hong pai thei pan ding hi. Ha? Kha Siangtho pen Topa Jesu i vang, Pasian vang hi leh a omna munmun ah omkhawm dei ve maw taw. Siapa a omna hi a om in ah, a vang pen Kawlgam a nusia cih bang om thei lo hi ve. Ahi thuneihna om thei lo. Tua mah banga Topa Jesu in bang ci, amah leitungah mi cina damsak ziahziah in, ahih kei leh thokik in ah, ka vangliatna kua nusia phot ding ci om lo hi maw taw. Mi a na le a vang pen amah, a power pen a tonkhawm den hi. Tua mah bangin Topa Jesu pen a pai kei leh Kha Siangtho hong kum lo ding. Mi nih ahihna maw taw, separate being ci dia. Mimal nih ahihna kilang maw, mimal ci dia, Pasian nih ahihna ci ni maw, kilang. A power bek hi leh a om omna omkhawm ding hi maw. Bang hangin Jesu a paikhiat kul sese hiam? Ama vang power hi lel leh, a power hi lel leh amah tawh omkhawm ding a ci maw. Dah thei, Kha Siangtho pen dah thei. Teci sem, Hebrew lian 10 a neu 15, Kha Siangtho in teci, Kha Siangtho in eite tungah teci a pang hi. Teci pang thei, power khat in teci pang cih bang om thei lo maw taw. Kha Siangtho in teci pang. Lungsim nei, Rom a lian 8 neu 27 ah, tua hi a eite lungsim a zongpa in kha lungsim a thei hi. Kha i lungsim a thei hi. Maw taw, the mind of the Spirit. Kha i lungsim, ei lungsim. Lungsim nei hi. I power te lungsim a nei hi lo maw taw. Sawltak a lian 13 a neu 10 le, tua ciangin Peter in, Ananias aw, Satan in na lungsim hong zo in, Kha Siangtho khem a na leitang zuak man a, mihingte khem hi loin Pasian khem na hi hi. Ananias le Safira thu i theihsa hi. A leitang zuak in ah, a lang bek nungzuipite ap hi. Ap tak ciang bang ci? A dangte koi a om a cih tak ciang bang ci? Om kei teng bek i cih tak ciang bang ci? Kha Siangtho khem teh a cih khit ciang uh bang ci a, Pasian khem teh ci suk mawk hi. Kha Siangtho pen Pasian na ci hi. Paul in maw, Peter in maw. Peter in Kha Siangtho khemna pen Pasian khemna hi na ci hi. Kha Siangtho khemna pen bang khemna le? Pasian khemna hi Peter in na ci maw. Kuan cia leh Peter in maw, zing cia dotna hong pai dei aw. Jesu Pasian mah hiam? Khat pai leuleu ni. Jesu Pasian mah hiam? Hih tawh kisai in ah dena i gen. Jesu pen Pasian hi kei, Pasian tapa hi bek hi, Pasian piansak hi ci upna nei pawlpi pawlkhat om hi. Min siangtho pawlpi dena i gen. I telbaihna ding Zauih pawlpi ci ni maw. JW, Jehovah Witness te, Mormon, tuaten Jesu pen Pasian hi lo hi, Pasian tapa bek hi. A kilamdang na. Tua khit ciang bang ci? Pasian hi lo manin ah Pasian bawl hi. Creator hi lo, creation hi. Maw taw, a kipiangsak hi, Pasian i piansak hi ci. Maw, Lai Siangtho mun hon khat zong man man in tua khempeuh en man kei ni maw. A taktakin Jesu Pasian hi kei a cite tapidaw Khristian hi lo hi ci. A hangin Jesu pen leitungah a nuntak lai mahmah in na kibia hi. Maw taw, Lai Siangtho in Pasian lo biak ding phal lo hi. Mah la, Lai Siangtho in Pasian sim loh biak ding phal ngiat lo. Mataw. Mangmuhna sungah Johan pen amah mangmuhna a gen, vantungmi khephung a bok in a biak sawm cianga Johan tua vantungmi in bang ci, phong to in ah, kei hong bia ken, Pasian bia ing, kei zong nang mahmah ni. Lai Siangtho sungah vantungmite biak ding a khamna mun tampi om hi. Piansakna khempeuh biak ding phal lo hi. Pasian in bang ci, Paikhiatna lian 20 a neu 3 ah, kei lo ngal Pasian dang bia kei in, ci ahih manin ah, Jesu pen Pasian ahih kei leh kibia mawk ahih manin Jesu pen bang ci, i biak leh Pasian ahih kei leh milim bia kihi ding. Bang hang hiam cih leh, tunga ahi zongin, nuai-a lei sung ahi zong, mun khat a om khat peuhpeuh tawh kibangin bawl kenla, a mai-ah kun kenla bia ken ci mawk ahi ve maw. Paikhiatna lian 20 ah gen khin, tua Jesu pen Pasian na hi kei mawk leh a bia khempeuh thukham palsat hi pah ding a, Jesu mahmah zong Pasian min daisak pa suak zaw ding hi. Jesu mahmah in zong bang ci, a kibiak tak ciangin ah khatvei beek hong bia kon ci-a nial ngei lo ahih manin ah bang ci, Pasian min daisak, Pasian gensia pa, blasphemy. Tua pen mawhna, Jews mite bangin mawhna a nasia ngaihsut mahmah hi. Mataw. Jesu kua tengin bia hiam en suk ni maw. Mipilte'n naungek Jesu na bia uh hi. Mipil thumte i tel baih dia, mipilte'n Jesu naungek na bia, Mate lian 2 a neu 12 en leng. Kua tengin Jesu bia hong kicih leh, nambat khatna, mipilte'n naungek Jesu bia. Nihna, Mate lian 8 a neu 2 ah, miphak pan Jesu bia, miphak khat a damsak ciang Jesu mai-ah bokin bia hi ci. Zolai-ah bel a mai-ah bok ci-in, Manglaite ah worship na ci ngiat maw. Mate lian 9 neu 18 ah, Jews mi ulian biakna ukpa, biakna inn ukpa in ah Jesu na bia maw tawh, a tanu a damsak, a si a thawhsak kikna maw tawh, Jairus hi a, Jairus lian hi ken, tua na Mate sung a lian 9 en leng tua na bia maw. Tua khit ciang nungzuite'n gunkuang tungah Jesu bia. Huihpi tuihualte Jesu in hong daihsak ciangin ah, hih pa in kua mi hi mawk hi, bang mi hi mawk hiam? Tuihual le tuihualte nangawn a aw mang cin, Jesu tua gunkuang tunga omte'n Jesu na bia hi ci. Gunkuang tunga omte kheh pen nungzuipite bek hi lo hi. Desire of Ages sungah sim, na sim leu cin tua sungah a kim a pam ah Jesu pen na kizui ngeingai in ah, tua a ci lian zong pen nungzuite hih tuak lo in, gunkuang tuamtuam tawh zui tua teng a khat hih tuak, tuak ta a ten Jesu na bia hi maw. Mate lian 15 neu 25 ah en leng, Khanaan nupinu'n Jesu na bia hi. Khanaan nupinu'n a tanu maw tawh, a tanu damsak ding a gen ciangin a bang ci, uite nek ding, tate nek ding ui kipia hi a ci a khat ah Jesu na bia hi maw. Na en leu cin Lai Siangtho sungah Mate lian 20 ah James, Jakob le Johan nu in zong Jesu na bia hi ci maw. Johan a lian 9 neu 35, mit khuamu lo kik mittaw khat a damsak ciangin ah a lungdam luan Jesu na bia hi ci. Mate lian 28 a neu 9, Hana numeite'n Jesu a thawh a va pai a muh tak ciang Jesu worship na bia uh hi ci, a thawh kik khit a maw. Mate lian 28, thawh kik khit ah nungzuite'n Jesu na bia uh hi ci maw tawh. Jesu in a sih ding a gen tak ciang, note tawh Galilee ah kong pai, tuate na ngak un ci, tua tengah Jesu va pai, nungzuite'n a muh tak ciang tua Galilee ah maw, tua mual tungah a muh, a sawlna muh a tua tak a, a kituah, Jesu a kilat ciangin ah na bia uh hi ci maw. Mate lian 28 ah a thawh kik khit ah zong kibia, naungek ah zong kibia, leitungah cina damsak tuam kibia hi maw. Mangmuhna lian 5 a neu 12, a neu 14 ah en leng, a kipiangsak khempeuh in tokhom tunga tupa le tuuno tungah phatna la sa uh hi ci. Hih sungah koici gen hiam cih leh, a Mangmuhna sung na sim leh, tua sungah tuuno le tokhom tunga tupa le tuuno mai-ah bok uh hi. Tua khit ciangah den tak ciang bang ci, tua upa 24te in zong tua To Pasian pen bokin bia uh hi ci. Tua pen amau bang ci hiam cih leh, Jesu bia, Tuuno bia cihna om kei cin. En mah leng om lo mah. Ahi zongin ah, hiah en leng, tokhom tunga a kipiangsak khempeuh in tokhom tunga Tuupa le Tuuno tungah phatna la sa uh hi ci. A kipiangsak khempeuh. Na ngaihsun vo maw? A kipiangsak khempeuh in tokhom tunga Tuupa, Pasian, Pa Pasian le Tuuno Jesu phatna la sa uh hi. Mata, phatna la sa uh hi. Cihnopna ah Topa Jesu le Pasian pen kiphat ahih cianga, a kipiangsak khempeuh in phat ahih cianga, Topa Jesu le Pasian pen a kipiangsak hi lo cihna kilang maw? Jesu a kipiangsak hileh tuate lakah amah zong kihel zaw ding hi. Jesu a kipiangsak hileh, a kipiangsak khempeuh in Tuuno le Pa, tokhom tunga Pa phatna la sak a ciang Topa Jesu zong a kipiangsak hileh kihel, a kihel loh phamawh ding maw? A kihel lo lua kisa, amah a kiphat lakah pai ciang amah pen a kipiangsak lo hi cihna kithei maw? Man di ta ngei. Johan 3:8, 13, 16, 17 ah, Pa Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin Tapa Pasian hong sawl a, Kha Siangtho Pasian sungah i suahthak nading ahi hi. Lutang guh mual tungah Jesu in, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong paisan na hi hiam?" ci-in Pa Pasian le Kha Siangtho Pasian ten a nusiat ciang na thum ngaungau hi ci maw taw. "Ka Pasian, ka Pasian aw." Topa Jesu in ah a Pasianpih, "Ka Pasian, Pa Pasian, ka Pasian aw, Kha Siangtho Pasian," tuate tungah na thum hi, bang hang nusia na hiam ci-in na hi hi maw taw. Kha Siangtho mimal mah hi diam, hihte en suk nawn kei ni maw? Thukhupna pai ni maw? Augustine in thumgawm Pasian thu ngaihsun kawmin tuipi piau ah pai hi. Augustine i cih pen a mi minthang mahmah, mi masa, mi masate ahi maw? Lai, puahphate mah a hi lai-in, hih pa lai-ah pen tam mahmah. Ta pawlpi tangthu a simten Augustine a thei lo om dih, RC te bangin Saint Augustine ci-in ah mi siangtho khat a ciapteh liang hi. Tua pan Tothum Pasian thu khawng, Pasian thu ngaihsun kawm, tuipi gei a pai kawmkawm ngaihsunsun a pai leh tuipi piau ah naupang no khat in tengkot hawng tawh tuipi tui dim in ah sehnel sungah hong sungsung hi ci. En in ah dim sung zel, dim sung zel. Sehnel sungah tui sun leh bangci i sun zahzah na hupkang pahpah dih, na kicing ciam ngei lo dih ven maw? Amah zong en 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 in ah naupang pan lah naksep mahmah ahih ciangin aman zong va pai in ah va dawng. "Bawi aw, bang hi hi na hiam? Bang hangin hih tuite tua sungsung na hiam?" a ci a dot tak ciang bang ci hiam cih leh, "Hih tuipi tui khempeuh hih sehnel sungah sun sawm hing," ci hi ci mawk ahi ve. Naupang pan maw taw. Tua lian leh puak lek in ah a phawkna khat kiawk khat. Aw, Pasian thu i cih pen hih tuipi zah a tam pen, hih naupang pan sehnel sungah a dim ngei loh bah bangin Pasian thu i cih pen zai lua in a thuk zon, eite ngaihsutna le ama ngaihsutna kibang thei lo maw taw. Tua ciang Pasian thu pen, Pasian koi pan piang a bang cihcih khawng pen bang ci a, ei telna ciang tawh i lungkim ding maw taw, tua hi ci. Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kikholh theihna eite khempeuh tungah hong tung ta hen. Maw taw, a vaikhakna maw, Paul in ah maw. Hi in ah Tothum Pasian thu i cih pen amah pen zai mahmah in, ahi zongin ah tua sung tek lakah a lauhuai penpen ah bang om hiam cih leh, Jesu pen Pasian hi lo hi, ci. Tua pen lauhuai mahmah hi. Tothum Pasian sang lote lak pan tua pen lauhuai penpen sa ing kei bang maw. Hi in ah John Stott a kici theologian khat in koici gen hiam cih leh, tapidaw i cih pen Jesu a biate hi, tapidaw khiatna maw. Jesu pen Pasian hi kei henla, en a biabia hi leng, a biabia na hi leng, Pasian takpi na hi kei henla, en a biabia hi leng, ei pen Pasian bia hi lo ding in ah, bang bia hi ding? na, Pasian bawlsa na khat peuhpeuh a bia kihi ding in ah, Jesu a kipiangsak hi leh maw, Pasian bawlsa na khat peuhpeuh a kipiangsak biakna pen milim biakna tawh na gente ve. Tua i ciah bang ci, Jesu pen Pasian na hi sim, na hi kei khinkhian hen la, ei a bia bia hi leng, ei pen Pasian bia i kineih hangin milim bia bia i hi ding hi ci ahi ve maw. A kitelna tua, Jesu pen Pasian hi ci-a i san kei leh, Jesu i biakbiak pen bang ci, a kipiangsak khat bia i ciangin ah Pasian bia loin milim bia i hi gige ahi ve. Tua leh Jesu pen a langkhat ah Pasian na hi in ah, ei a bia nuam lo lamah pha leuleu leng, ei pen Pasian langbang kihi leuleu ding maw taw. A lauhuai dia, nak lauhuai maw taw. Jesu pen Pasian na hi gige in i biak nop kei leh, Pasian a i san nop kei leh, ei pen Pasian langpang, Mangten apostasy ci-in ah, langpang, Pasian langpang pa, anti-Khayi kihi ding hi. Pasian hi kei hen la, ei a bia bia hi leng ei pen milim bia kihi ding hi in ah, a lauhuai khawm veve maw. Tua i ciangin ah Pasian thu pen ei tel zah ciang Pasian in i gupna tawh kisai hong tel beh saksak hen la, tuni-in a dingin ah Jesu, Tothum Pasian teng banah Jesu pen Pasian hi. Ei a bia masa hi khang, a naungek lai-in kibia hi. Leitungah a vak kawikawi lai-in kibia hi. Maw taw, thawhkik khit ciang nungzuite in zong bia hi. Jesu in khatvei beek, Jesu in khatvei beek hong bia ken ci lo hi. Na nial ngei lo hi maw. Tuni dongin Jesu in kuamah nial ngei lo hi. Ama kiangah zuanin, aw Topa Pasian, kei hong bawlpa, kei hong tanpa, kei hong gumpa, aw, ni khat ni tak ciangin ah hong la ding pa, Topa nangmah Pasian kong neih kha hampha kisa ing ci-in ah i vekin ah, i lungsim sung tengah pom in ah maw taw, tuni-a i gen khempeuh i zak ciatna bangin ah Pasian hong ciamtehsak thei hen la, tua khit ciangin ah, ciamteh mawkmawk loin midangte tungah khaici bangin a vawhkik thei a tanote i vekin Topa in suaksak ta hen. I vek tung lungdam. Tu-in ah la khat, la zak nop mahmah khat ngai lai ni in ah, tua khit ciangin ah ken hun zawh lungdam kohna hong nei ni, tua tawh tuni tak a hun, i hun a man hisak ni. A masa pen langsin. A masa pen, a masa pen a pai thei. A masa lu pen suaksak ziau. Ngah le. Ephod zawh nitak tawp nading a thumna hi ta mate. Kina, i thu ngaihte bang danin i zang thei ding hiam cih tuni i mimal in ah i kingaihsut phat ding in ah ka ut hi. Bang hiam cih leh i hunte mawk beisak het lo in ah, i thei bang in ah zing ciang mahmah in zong i ciapteh thei bang ciamteh in mate. Mite a hawmsawn thei kimciat ding zong, i vekpi in lamen ing. Tu in ah, tangval tegel tawh ka siam zahzah un maw, Kawl la tawh Pasian phatna hong nei nuam ung. ဒီကမ္ဘာမြေကြီး အဆုံးသတ်ဟာ တဖြည်းဖြည်းနီးကပ်လာ တစ်ချိန်မှာ ပျက်စီးသွားတော့မယ် သင်္ခါရလောက ရှင်သန်နေဆဲခိုက်တမှာ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်မှုရာ ဝိညာဉ်တော်မီးထွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်ဆဲဘဝမှာ ယေရှု ယေရှု ကျွန်တော်ခေါ်ပါသည် အခြားသောသူခေါ်ရင်နေစဉ် လုံးမသွားပါနဲ့ သူမမြင်နိုင်တဲ့ဘဝဖြစ်စဉ် သောကပြည့်တဲ့နေ့ ဝိညာဉ်တော်လမ်းမပြခဲ့ရင် ဘာကမှလည်းတဲ့ဝင် ခွင့်ရခြင်းလမ်းမလမ်းပါ ကျွန်တော်တယောက်တည်းဘဝမှာ ဝိညာဉ်တော်မီးထွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်ဆဲဘဝမှာ ဒီကမ္ဘာမြေကြီးအဆုံးသတ်ဟာ တဖြည်းဖြည်းနီးကပ်လာ အချိန်မှာပျက်စီးသွားတော့မယ် သင်္ခါရလောက ရှင်သန်နေဆဲခိုက်တမှာ တန်ခိုးနဲ့ပြည့်ဖို့ရာ ဝိညာဉ်တော်မီးထွန်းလောင်းပါ ရှင်သန်ဆဲဘဝမှာ ယေရှု ယေရှု ကျွန်တော်ခေါ်ပါသည် အခြားသောသူခေါ်ရင်နေစဉ် ကျွန်တော်လုံးမသွားပါနဲ့ ယေရှု ယေရှု ကျွန်တော်ခေါ်ပါသည် အခြားသောသူခေါ်ရင်နေစဉ် ကျွန်တော်လုံးမသွားပါနဲ့ သုံးပါ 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 ကောင်းသူမောင်းငါ Midang te kiangah man bangmah kei hong khen kei in. Pasian min phatnate ama minthanna in tangsak ta hen. I vekin ah, na kihung un la ken lungdam kohna nei ning maw? A vanglian Topa lungdam ung. Nangman kong thungetnate nong dawng a, ka hunte uh a kipatna lai tawp dong nong gualzawhpih Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa Pasian, tuni-in ah Topa nangma thuthukte Topa Pasian ka kikup uh a, ahi zongin Topa Pasian ko lungngam bang lel Topa, na tate in ah Topa Pasian nangma thu ka telzawh ding uh hi lo mah taleh, nangma in nong lahkhiatnate tungtawn panin Topa, tua leh na thubu sung panin Topa, ka tel bangzah ciat uh ka kikupnate uh Topa Pasian, aw, a kigen thute Topa Pasian huih lakah mangthap lo in ah Topa, ciamteh thei in ah, ciamteh mawkmawk hi lo in ah, phawk kik in ah, phawk kik mawkmawk hi lo in midangte tungah, aw, a hawm khawn zo Topa na tanote hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ung. Tun Topa, tun ka kikhen ding uh hi Topa Pasian, ka inn ciat uh a ciah ding hi ta ung. Nangman cingkem in lampi lamkal ah a zum a hiamte tawh kipelhsak in, lampi lamkal ah Topa Pasian nangman hong ompih inla, Nuamtakin ka inn lum ka lo lum uh tungin zan tawntung nuamtakin hong ihmusak inla, na bawl ding zingsang khuavak phate mu in ah sepna bawlna masuante ka zopzawh lai nading uh Topa Pasian nangman hong ompih tawntung lai ta in. Bek tham loin Topa zing ciangin hun ka neih lai uh Topa Pasian te zong Topa Pasian nuamtakin ah Topa aw, ka neih kik theih nading uh Topa nangman hong cingkem ta in. Topa Pasian nangmah thu, Topa Pasian thuthukte Topa lungngai tektek in ah Topa nuamsa tektek in ah nangmah thu sungah a kiphungvuh semsem, aw, na tanote Topa nangman hong kisuaksak ta in. Tuni a a kisa late, a kigen thute Topa Pasian nangma minthan nadingin Topa Pasian nong zatsak semsem nading zong lunggulh kawm in ah Jesu Khrist min suangin ah hih thute khempeuh lungdam kong ko hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen.